Joli chemin que celui tracé par Dominique Barbéris en tant que romancière. Depuis La Ville, en 1996, elle a fidélisé un public qui adhère à son univers très personnel. Des destins en demi-teinte, des intrigues qui parfois n'en sont pas, mais racontent une histoire, des ambiances délicates où les mots laissent transpirer des sensations. L'écriture de Dominique Barbéris est subtile et littéraire. Après L'heure exquise, Quelque chose à cacher, La vie en marge ou encore Un dimanche à Ville d'Avray, voici le 11e titre de Dominique Barbéris, Une façon d'aimer, aux éditions Gallimard. Une famille respectable de la région nantaise dans les années 50. Il y a la grand-mère, il y a les deux couples, et puis les deux fillettes de ces couples, Sophie et sa cousine, qui sera la narratrice. Et voilà que 50 ans plus tard, cette dernière, la narratrice, à travers une photo, fait renaître sa tante Madeleine. Jolie mais discrète, issue d'un milieu plus modeste, Madeleine a épousé Guy. Mariage d'amour sans doute, mais peut-être sans passion. Le jeune couple est parti s'installer au Cameroun, à Douala. Et là, un soir, à la délégation française, Madeleine croise le regard d'Yves Prigent. Mais la décolonisation est en route et bientôt viendra l'heure de l'indépendance. Que valent alors les sentiments balbutiants quand l'histoire est en marche ? Par petites touches délicates, Dominique Barbéris nous raconte cet amour naissant qui ne dit pas son nom, une idylle qui est une certaine façon d'aimer. De Nantes à Douala, des années 50 à aujourd'hui, à travers les souvenirs de la narratrice qui a peut-être idéalisé ses chers disparus, ce roman dégage un charme certain, celui du temps qui passe et des sentiments immortels, de ces coups de cœur éphémères qui marquent pourtant une vie. Portrait d'une époque, peinture d'un pays à l'aube de sa renaissance, focus sur une femme qui cherche son destin. Ce roman est un bijou de douceur et de mélancolie. C'est un coup de cœur. Le nouveau titre de Dominique Barbéris, Une façon d'aimer, est publié chez Gallimard.